thla tu bulte le zol neite bunga na kaina le abela fiana kaina le abela adama fati hi annung chang ain anglo hle mai abela chu pathian chunga arin oma siamtun mishing tuta te ati dana zangai na le dikna alantir ti asia a chandam na ra mante chu lom takin apoma nima sila kaina chuan helnaril ru putatin adama bo chiat na awanga anchia mishing ti le leichunga tla a chuan pathian adema setana tluk na kong zo a mani in choi san du na nein pathian thu nei na le rel dik na chu asoi sela heng u naw pani te hi adama fe ani ang thau khan pathian thu an zomin an rengem tia fi an ni pathian in mishing te chandam an ni theina tura athil ruwa man le engthil te mangin nge an in thoi tur ti chu chiang takin an sia chunga thil hlan te chuan krista entir na le ama a chau chuan ngai dam na a om ti le pathian ti anga thu an oi na chu chandam na ruwa man chu ani ti an sia thi sen chwa lovin swal ngai dam na om theilo anrin na chu krista thisina ain ngat ani krista in hlan na entir turin ran an hlan atulani ti entir anni hemi ba ka hian anra tharma sa te chu lalpa ma a lom na tholo ma an hlan tur ani unau pani te chuan mai cham chu in angin an siama in thoina thil hlan po an ron la ve ve a abela chuan pathian shatir angin aran chu in thoinan a hlana pathian chuan abela le athil hlan chu apoma wana tangin mei alauta a thil hlan te chu akang fai veka nima sila kaina chuan lalpa shatir na chiang le fia tak chu poiselavin theira hlan tur chau chu ahlana wan atangin athil hlan te pomna chin chiana engma alang lau abela chuan a u nau pa kaina chu pathianin asoi angle adu dan ang chuan ti turin ashila ma se lo beng khon du lovin mani ngai dan zui atum zwal sawa fa u ani a chungnung zoka in ngain anawin kong akwa mu chu a musit tat ani in thoina hlan tul na le in thoina thu tiam chungchang phun noi na le thinlunga rin omlo na nei chungin kaina chu pathian ma a alo kala athil hlan chuan swal atanga in chirna ako khau lo tunlaya mitam tak ngai dan ang che in pathian soi ang che chi a ti chu doi zip kong chandam na kong ra man te chu zom ngai kher lova angaya mani ngai dan le du dan zom zok athanga adu dan chin tok chi azoma beram nauron hlan le thisin le athil hlan te chopol adu lova atho chwa theira chau chu hlan adu a athil hlan chu pathianin adu sakna ani anga lo lom turin abeseya kaina chuan mai cham siam le in thoina hlan tur le chin chu azoma ma se azom dan chu akim chang lo ani apoi mo ber chandam tu ma mo tu ni sha chwana tur tak chu ati du si lo an pian le mur na le za khothil zirtir na an don na chu in ang thumun chi ani an u naw chuan swalfa pathian chu za a betur an ni ve ve pon lamlan dana chuan an sa khwa chu enge mo china thumun ani ma se hemi bak an dang lam na chu an na sa le rin na in abela chuan kaina ai chuan in thoina thazok pathian ne na alana abela chuan chandam na raman chu apoma ama chu miswal ani ti insha in swal le ara po ashethiama pathian ne na aningkara daltu ani ti po asia in thoina aron hlana rannun na hlan chuan dan bo chiat na ra thina ani zia asia tira in thoina ti sen chuak chuan krista calvary crossa an swal tlan na tura lathi tur chu sha tirin chuta tlan na la siam tur chu ringin mi fil ani ti apoma a in thoina chu pomsak ani kaina chuan abela ang bokin thutak chu pom tura zirna hun rem chang aneya tumna mo mal om lawang ani law unaw pakhat pathian pom tur le adang anol atana ruata om law abela chuan rin na le thu oina athanga kaina chuan rin lo na le helna athang ani chuta chuan thil engkim a in ngat vek ani kaina le abela te hian hun top thlenga mi chini om tur te chu an entira mi chi khat chuan pathianin chandam na arwa man chu an pom maya adang te chuan an ma ni theina an ring zoka an in hlan na chu pathian soipuina tel lo in hlan na ani a chu chuan mi hring hne na pathian ngai dam na athlen theilo
Iswa thatna awang chawin kan bo chiat na ngai dam ani Krista tlanna thisin mamo lova in siate pathian ko ngai na tel lova anma ani tho chwa nge ya pathian pompui na mutheya in ngai te chuan kaina ti swal ang bok khan an ti swal ve ani silfai na thisen an pom lo chuan thiam lo chang an ni swal boya tang te tan chandam na kong dang reng reng a om lo pathian betua in ngai ma se kaina kong zo si te chu khovel mi tam zok ti an ni sa khodik lo zong zong hi mishing te hi ma ni thil te in chandam thei anga rin na hian a in ngat ani mishing te hian tan na ni lavin thanpui tin chau zel na hi amamo a chu chuan mi thazo ka asiama ati sang zela midang ramzo ka achwa thei ani ti an ringa kaina chuan thisen tel lo in hlan na chu pathian po in apom ve mai in a ringa chu tiang cha chuan mi tam takin thisina tan ngai lovin mishing chu alo thatel tel anga pathian angin alo om thein an ringa kaina chanchin hian ara chwa tur a entira Krista laka ti shan mishing a in siam that thei lo zia atar lang ani Mishing na hian ama in pathian lampana that theina anei lawa noi lampana sitana lampan theina chau anei ani Krista chu kan be se na om chun chu ani midang tu ma hne na chandam na om lo van hnuaya mishing sakzinga min chandam tur mingdang reng reng a om lo rin na dik Krista chawa in ngat pathian thu pek zom du na chau hi thil mamo chu ani adama hun lai atanga vo inni thleng hian he in hial na chu pathian dan zom atul ti le zom atul lo ti hi alani tareng ani hun kalta zonga po khan pathian thu pek zong zong zom kher lavin adu sakna an chang thei ani ti tu te an om renga nima sila bible chuan heti hian na soi thil ti awangin rin na chu afam kim rin na chu thil ti tel lo chuan thi ani athu pek te pom si lavin ama ka sha ti tu chu mi do thei ani thu tak ama om lo kaina chuan athil hlan chu pom ani lo ti a hmu chuan lalpa li abela chunga athin rima pathianin in thoina tur ati ti aya mishing rem ro na thila hlan apom lo awangin athin rima a helna trom pui lova abelan pathian thu azom awangin athin rim bok athu oilo awang chuan pathianin kaina chu alam chia mai lova mishing hne na lo kun hniama ngai to na man pui atuma lalpan kaina hne na enga tinge ithin a ur enga tinge email alo dur tak ati a vantir ko te mangin pathian volok na chu pek anita thil iti that chuan lom i lo don loem ni iti that lo ero chuan swal chu kong kabula abok reng ani du than na chu kaina a in ngata chandam tu thatna apoma pathian thil phut te ati chuan adu sakna adongang ma serin lo na le bo chiat na azui zel chuan lalpa hnol ani to dona engma soitur anei to lawang nima sila kaina chuan aswal pom anhekin pathian chu rel dik lova pu in a unau pa abela I sik na le huat na chu atilian zela thinrim takin abela a an khoma pathianin achunga ati dik lo chungchanga inhial pui atuma abela chuan thunwai rol le tim chuang hau lovin pathian thatna le dik zia chu atran tata kaina dik lo na tar langin adik lo zok chu ani ti min sham atuma anu le pa ten swal anti a pathianin atilum nga lokha alainat na wang ani ti le anni po chu amangaya chu ti ni lo se afat pathiang hlim le swal nei lo chu an swal na wanga thiturin ape hau lawang ti te ashila chu chuan kaina chu ati thinrim zwal deuh dewa achia atha shat na chuan abela chu adikani ti asha tira ma se athinrim na chuan anaw thu zomzok tur le alung ni lo na a helna te po lainat le zompui du lo tu chu a hota tial tiala athinrim lu tuk chuan anaw chu athat tamaya abelan engma ti swal anei lo chungin kaina chuan a huwa a athatta ani ama thil ti te aswala a unaw thil ti te a felwangin ani hun kal to zonga po khan miswal te chuan anma ni aya tha te chu an hoto thin ani abela thu oina nun chu kaina tan chuan englai po a aswal sha chwa tir tu ani
thil ti swal apiangin eng an ho thin enga po an lo kal lo chuti lo chuan an thil ti alangang pathian chia hlorin omten van en na an en chwa tir na sat pau le pathian ti lo te thil ti swal chu alan chian tira chutiang alo ni chuan an ma ni ti mual pho tu te chu ti boral thuai an du thin abela tha ani na chu pathianin alo puan to rul le mei che tha te setana le a hau te le krista le azui tu te inkara in mel mak na entirna thlengma saber ani mishing te an swal awangin setana chuan an chunga thunei na aneya ma se krista chuan a ngong kol chu ati tia sak theya beram naurin na zara min swal atha vele setana thinrim na chu alo so sang thin abela nun moi takhan setanan mishingin pathian dan anzom theilo ati chu adik lo ti ati chianga swalri rupu a kainan abela athunun theilo ti ashatin athinrima anun na alak saktamai ani krista fel na a mishing te thiam chantir anni in setana chuan na satakin alodawa heril ru hian ani krista zirtir te hun atanga vo in thenga ti du dana mei ti alfo thin chu setana le a hau te chuan krista le azui tu te chunga rong taka che du na chu anti chuak fo thina an thu pom tura anti lui theilo wang ani melma tom hnu thinrim shik thak na ani krista zuya martar apiang te chu ne tu anni zol nei chuan ti hian na soi beram nau thisen awang le ansha tir na thu awangin ani rul puitar diabula le setana chu an hne ani thi ngam khopin an nun na an ngai nep si a twal thatu kaina chu aswal na awanga in soifia tura kau ani a lalpa chuan kaina hne na chuan inaw abela kha khuya nge omtak ati a ani chuan kashelo kanaw veng tu kani emni ati a kaina chu swal konga chuan akal thui to em awangin pathian chu an kianga omreng ro puile mun tin renga om ani te chu theinghilin aswal thup turin dot asoya lalpa chuan kaina hne na chuan inge iti tak ni inaw thi sen o chuan lei atangin mi awasin ati a pathianin kaina chu aswal puan na hun ape a in ngai to let le na po hun aneya athil ti rap thak zia po asia swal khu tura dot asoi po asia ma se helna ril ru ala putata shemna tur thu po su thei ani talaw ama zil le ngen tu pathian o chuan a shemna thu rap thak tak mai chu apwang chhuak ta lei ikut ata inaw thi sen dong tura akalo ang tu ata hi an chedong inita lei ile po in achat na chu api phal to lawang che leya hian tlan bo le wak vai ilo ni to ang ti in aswal na awangin kaina chuan ti lum ngal chu aphu a ma se siam tu za ngai the chuan alo sim le lau theina tur hun chu ala pele ta zela nima sila kaina chuan athin lung chu ati khau zela miswalte fui pora helna ti zau tu le shwai tu chu alani ta zel boka setana shwain kaina chu midang te po them tu ni zelin anung chang le omdan thalau tak mai chuan midang te chu a hne zela leihi swa swal na a khata pongtal na in chiat na akau thak thlengin akal zelang pathianin twal thatu ma saber azwa na chuan khovel pumpuitan in hnial na ro pui chungchang thu a zirlai lan chwa tir tur anei kaina le atha te chanchin thalau takhi miswal chu chatwana nun phal sakni in pathian laka helna chhun zom zel ta se chuta thil thleng thei tur entir na thatak ani pathian do theina chu miswal ten swal zwal deuh na na rem chang an la a kaina chunga ro rel na sei chu atanga kumzabi som panga a chuan khovel chuan swal awanga shemna tuile chu alo tong ta hiala pathian dan bo chiat awanga swala tlute chunga thina thlen thu a pathian chu adikin za angai theile ani ti alantir ani mishing te hian swal anti rei pau le anbo thui ting mai ani pathianin khwa khirlawa swal tha zal reng tha atilawa helna konga se hel tak tak tilaka khovel then fai mai chu an chiani lavin malsom na alo ni zok setana chu englai po in na sataka pathiani na diklau taka lantir turin
bum na chi sang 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 tam tak mangin a thok renga khovel mi te chu bum turin raman na thatak le thil ti theina mangin a thok renga pathian top chin nei lo abul atanga atop thleng mu vek tu fin na a khat chuan setana raman na aya raman na fingzok anei helhote tukdol mai atum anilawa khovel zong hne na helna hlo omzia chiang taka mutir atuma atopa chuan pathian khungai na nga zia te arel dik na te afel na te le afin na te miswal te chunga ro arel dan hian chiang takin alantir don ani khovel danga cheng mi thiang hlim te chuan he khovel thil thleng te hingun takin an thlir renga tuilet ma a khovel omdan atang khan pathian dan te le krista thunei na hnola luciferan van sarkar na din atum omdan le ara chwa chu chiang taka mu thei ani khang tuilet ma a miswal in lek takte atang khan setana ro rel na kalmang chu mu ani mishing te ngai to na chu englai po in swal ani anril rungai to chu swal pathian mangai na remna thiang hlim na do na tur hlir ani thil siam te atanga pathian dan thiang hlim khap na hli tum na ra chu setana thora hian alan chian tir ani inhial na ro puya thu takhailan ani tak zela chuan setana le abum na hnuaya omten diklo taka antar lan thin a sarkar ro rel dan mang chu pathianin fia takin atar langa aro rel na chu khovel pumpuin apom dona ma se chandam nan engma anhlok pui thei to don si lo ani arwa man na ro pui chu len chwa vek ani thlengin pathian chuan khongai na le khovel pumpui pompui na in akal pui chhozel don ani helna chin fil na po aman alen chwa kang krista dova adante ti bautuma be na chu setana lama tran na mai ani ti chiang takin mu ani ang he khovel lal chung chang hi rel ani hun chuan azui tu ti zong chuan achan ang chu an chang ve ang khovel pumpui chu thuti tluk na shat pui tu te ni in hetiang hian an au chua kang ikong te chu afelin adik ani nang namtin lalber ti in